Terima kasih Tuan Haji daripada negara Brunei Darussalam yang mengiringi para ahli panel yang naik ke atas tuntas yang mendapat semutan gemuruh daripada mahasiswa dan mahasiswi. Jadi tempat-tempat berada saya akan perkenalkan serba sedikit tentang ahli panel kita pada petang ini, di mana yang putri seorang sebelah saya ini yang diberi nama Dr. Siti Aisyah Mat Saad. Beliau merupakan seorang penolong pegawai pendidikan daerah unit pengurusan swasta dan IPS di sektor pengurusan sekolah. Pejabat pendidikan daerah Ranau. Beliau dari Ranau datangnya. Dan beliau menulis berbagai genre seperti puisi, skrip, sketsa, dan cerpen. Penerima anugerah Sastra Sabah 2006 dan 2007, hadiah Setko Bahasa, anugerah Toko Bahasa Melayu sektor pendidikan 2021, banyak memiliki buku, cerpen, dan puisi. Terlibat juga sebagai penyelenggaraan. Karyanya sering tersiar di mana-mana di dia, termasuk Dewan Sastra, Surat Kabar, majalah-majalah. Itu adalah Dr. Siti Aisyah Mat Saad. Beri tepukan kepada beliau. Kabar banyak durian di tempat dia. Jadi datanglah kalau buat durian, dia adalah durian. Sementara panel kita yang kedua, yang tadi sudah muncul tahan dari satu, daripada ahli panel satu mengangkat ke ahli panel satu, yaitu Amiruddin Muhammad Ali Adafia. Ini biodatanya panjang kalau mau baca. Tadi pun sudah dibaca sedikit, saya tambah ya. Cuma beliau ini berasal daripada Johor, merupakan ketua satu PPJ. Beliau turut memiliki diploma pemikiran Islam dan diploma falsafah sains Islam. Telah menghasilkan 5 buah Nobel. Menulis lebih 150 puisi yang tersebar di berbagai media. Skrip dramanya Surat Untuk Anak termuat dalam teks tingkatan 1. Sementara puisinya Warga Kepada Bangsa termuat dalam teks Komsas tingkatan 2. Beliau juga merupakan penerima anugerah penggerak budaya daripada Kerajaan Johor, penerima anugerah pejuang sastra Johor, anugerah aktivis puisi Malaysia 2021. Pernah dilantik sebagai pemegang amanah Yayasan Guru Malaysia Berhad daripada tahun 2012 hingga tahun 2015. Sekarang merupakan pensyarah bahasa Melayu di Aswara atau Akademi Seni dan Budaya Warisan Kebangsaan. Itu dia Amiruddin Muhammad Ali Adafia. Beri tepukan kepada beliau. Oke. Saya panggil dia Amir saja. Senang dia bawa bicara, senang dan suka. Dan dia beritahu yang di belakang berbual terus kalau apa itu lahir dari beritahu apa. Tapi tumpukanlah perhatian. Dan yang ketiga di tengah ujung atau yang senior melihat saya merupakan Dr. Nurafida Nuralidin, memegang ijazah Doktor Falsafah Pendidikan Bahasa Melayu. Beliau merupakan timbalan pengarah di ITT Kampus Sabah ini. Beliau juga merupakan pensyarah cemerlang di G52 di Jabatan Perancang Pendidikan dan Inovasi. Beliau juga musyid Dewan Bahasa sejak tahun 2018. Tetapi Tuan musyid Dewan tidak ada. Bidang kepakaran beliau adalah penulisan dokumen rasmi, minus, surat rasmi, kertas sidangan, minus surat dan laporan. Sumbangan lain yang diberikan adalah sebagai panel penilai artikel, panel penilai inovasi, menilai kesahan instrumen, dan sebagai pembaca proof untuk kajian sama ada peringkat sarjana dan kedoktoran. Bukan untuk Dr. Nurafida. Dan di ujung sana yang ada berjumpa pada pagi kemarin atau petang kemarin, yaitu Ibu Matuha Jakbar daripada negara Indonesia. Beliau merupakan penyair kelahiran Batu Putih, Suminit, Madura, Indonesia. Keluar. Buku kumpulan puisi pertamanya Lubuk Laut terbitkan tahun 1955. Puisi-puisi beliau juga terhimpun dalam berbagai antologi puisi, antaranya Malam Seribu Bulan, Titisan Nurani,
dan banyak lagi puisi-puisi, himpunan puisi-puisi beliau. Dan puisi-puisi beliau ini pernah dibahas oleh penulis dan akademik Surya Kusuma dalam forum sastra yang diselenggarakan oleh Dewan Kesenian Jakarta. Beliau mulai menulis puisi sejak menjadi santri di pesantren Anunahya Guluk Sumining Madura di pesantren yang merintis berdirinya Sangkar Al-Zalzala. Saat ini ia tercatat sebagai dosen di kampus STIA Menara Siswa Parung Bogor, Jawa Barat, Indonesia. Semua hebat, merasa kita kecil sih, dan bertualah adik-adik semua dapat bertemu dan berkenalan dengan mereka yang hebat di sini. Jadi tentu saja forum kita pada petang ini kita akan sama-sama mendengar pertanyaan saya kepada Dr. Aisyah, yaitu sastra ditolak karena mentaliti negatif sastra wujud pemisah antara aliran sains bagi pelajar cemerlang dan juga untuk aliran sastra bagi pelajar yang kurang cemerlang. Bagaimana pendapat dokter tentang mereka? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih moderator kita pada pagi ini, kekanda kami Abang Karim Gulam, semua adik panel yang hebat-hebat pada hari ini, adik-adik IPG Gaya. Pada pendapat saya, okey, tadi soalan dia tentang aliran sains dan juga aliran sastra yang terpinggir. Saya akui memang berlaku di sekolah-sekolah apabila pemilihan untuk aliran sains untuk pelajar yang cemerlang dan yang sakit-bakinya ke aliran sastra memang sebenarnya berlaku dalam pendidikan kita, tetapi tidak semualah. Ada juga sekolah yang membuat pemilihan kepada pelajar-pelajar ini berdasarkan minat dan juga kemahiran. Contohnya apabila berada di tingkatan 3, untuk naik ke tingkatan 4 tu kita ada PT3 untuk pemilihan pelajar. Kemudian mereka akan disaring mengikut minat mereka lah yang sepatutnya. Ini berlaku di daerah Lanau sendiri apabila SMK Timbua dia telah buat pemilihan untuk pelajar. Pelajar yang lebih kepada kemahiran dia bagi kepada kemahiran ataupun dia salurkan kepada bidang kemahiran, bidang sains dan juga bidang sastra dia salurkan kepada bidang tersebut, dan yang kemahiran ini lebih kepada pertanian dan sebagainya. Dan apabila dia buat begitu, keputusan SPM di sekolah itu meningkat tinggi. Dan sebenarnya perkara ini berlaku juga apabila saya ditanya kenapa nak masuk bidang ini? Bidang ini mudahkah dapat kerja? Mudahkah apa masa depan untuk bidang-bidang ini? Jadi selalunya apabila ditanya begitu, ini pernah berlaku kepada saya lah. Semasa saya ambil bidang sejarah di Universiti Malaya, kemudian saya disebutkan buat apa ambil itu kena dapat kerja pun. Dia cakap dah gelap. Jadi kemudian ada seorang cikgu di Ranau juga, dia cakap apapun bidang yang kita ambil, tetapi kita tingkatkan pointer tu, di mana-mana pun kita akan dapat. Jadi itu yang saya jadi pegangan selepas itulah. Pointer itu apa saja bidang yang kamu ambil. Macam di sini ada muzik, ada bahasa Melayu, ada tadi saya dengar ada tesen. Jadi apapun yang bidang yang kita ambil, kita tingkatkan pointer itu untuk menuju kejayaan yang seterusnya. Selalunya apabila kita buat persidangan seperti ini, memang perkara-perkara ini dibincangkan. Dalam pendidikan sebenarnya kita bukan sahaja sastra itu bukan sahaja untuk di dalam kelas. Sastra itu kita ajar juga di dalam kurikulum, di dalam persatuan, di dalam apa-apa program, dan sebenarnya itu lebih melekat di hati murid-murid daripada kita membebel pasal teori sahaja di dalam kelas.
benda-benda itu sebenarnya lebih mendekat. Contohnya Abang Karim datang sini buat program teater untuk anak-anak sini yang bahasa Melayu yang ambil teater. Itu lebih praktikal sebenarnya, lebih dekat di hati mereka dan mereka ingat, oh ada badan bahasa datang sini buat program, buat sesuatu untuk anak-anak ini sebagainya. Untuk saya bermula menulis pada 2002. Masa itu saya masih di tingkatan 6 dan karya saya pertama keluar masa itu dan disupport oleh Dewan Bahasa dan Pustaka sehingga hari ini. Jadi saya yakin adik-adik di sini boleh menulis. Hantarlah karya semua. Jangan fikir baik ke buruk karya itu sebab Dewan Bahasa akan saring, akan bantu untuk penulisan dan sebagainya. Dan itu sebenarnya benda-benda yang memajukan kita lah. Saya ada masa lagi? Habis dah? Okey, kita serahkan semula kepada Abang Karim. Sekian, terima kasih. Saya baru tengok dia tahu ya. Waduh, dia tahu lah kalau saya di moderator dia ada street sikit lah masa ya. Dia tahu. Walaupun saya tidak bersetuju kadang-kadang tentang inilah aliran saya, aliran sastra. Tapi saya tidak tahu ada di sini adakah yang dipaksa campur tangan daripada ibu bapak di rumah. Yang saya tahu, saya ada jujur, ibu bapak campur tangan, jangan ikut saya, jangan ikut sastra, ikutin. Anak-anak itu jadi apa di sekolah, jadi tidak cemara, bagus-bagus, bidang ini dia minat, jadi minat ini bukan. Mungkin ada di antara para siswa-siswa saya begitu. Ada nggak? Ya, alhamdulillah. Nanti kita akan dengar lagi soalan-soalan yang seterusnya. Ustaz, aliran sains dan sastra ini memang sering diperkatakan dan Dr. Hamzah Dabur pernah berkata, janganlah jadi seperti pokok yang akar tidak sampai ke bumi, pucuk tidak sampai ke langit. Jadi terpikirlah, oh maksud Dr. Hamzah tadi ya tadi kan. Ya, seterusnya kita beralih kepada Saudara Amiruddin yang macam pote tidur dan punya pelatihan, benar, dia tahu. Oke, dia cergas. Bila tanya soalan, dia cergas balik. Apa pandangan saudara untuk kita mengangkat sastra ke peringkat yang lebih tinggi sehingga menembusi peringkat antarabangsa dan serantau? Terima kasih saudara moderator. Oke, pertama sekali tadi moderator kata dan cucu tahu pengalaman. Saya gembira, tapi saya belum cucu, saya masih ada anak. Anak yang usia 7 tahun, 10 tahun. Jadi masih anak kecil lagi. Yang mungkin akan ada anak kecil lagi. Mungkin kan? Kan mungkin ada tambah yang lebih kecil lagi. Tambah lagi kan. Bila melihat yang jiwa di depan saya semua mata cerah dia mungkin nikah jiwa saya paling tak tenang. Dah teringat tambah satu kan. Jadi itu salah satu cara penambahan anak dan penambahan girlfriend itu akan membanyakkan sastra, membanyakkan buku di peringkat antarabangsa. Salah satu cara. Jadi satu cara ialah melalui penterjemahan. Saya fikir kerajaan telah meletakkan dana sekitar 3 juta untuk dana. Tetapi dana ini perlu digunakan dengan berhemat. Kita perlu gunakan dengan berhemat. Contoh, ambil karya Sabah, terjemahkan dan mesti dihantar ke luar negara, bukan terjemah letak di sini. Kita tidak ada pengurusan. Okey, satu. Yang kedua, menghantar pelajar, pertukaran pelajar ke seluruh dunia untuk memperbanyakkan karya kita. Di peringkat lain yang kita hantar, mereka yang balik tak ada buat apa-apa. Ini saya cadangkan, semua MSD di seluruh dunia yang ada pada Malaysia mesti ada buku sastra, mesti ada percakapan di seluruh dunia. Tetapi saya tidak ada. Itu yang saya fikir. Yang ketiga, mengembangkan. Contoh, K-pop itu popular kan? Itu patut meng-K-popkan lagu lain supaya popular balik. Kalau K-pop popular kat Korea, sibuk lagi Korea, K-pop kan lagu lain supaya mengkoreakan lagu lain. Lepas tu, mengkoreakan lagu lain, memelayukan lagu Korea. Itu senang, kita ikut je. Yang fikir susah, ini tak boleh, tak boleh. 3, cukup saya, terima kasih.
Terima kasih Saudara Amiruddin. Saya pikir dia bercakap tadi saya teringat kata-kata Azwai. Salah satu juga mengantarabangsakan melalui perkawinan. Saya tidak tahu betul atau tidak, dia bersetuju atau tidak, nanti kita dengar lepas ini. Simpan dulu lah soalnya. Itu zaman dulu memang jadi sedikit. Zaman sekarang tidak apa ya lah. Oke, untuk soalan untuk Dr. Noratina. Ini tentunya tentang pendidikan. Sampai kepada dokter, saya lebih ingin bertanya tentang bagaimana pendidikan boleh memainkan peranan dalam membantu mengantarabangsakan sastra, dan tentunya ada kaitan dengan peranan IPG sendiri. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Saudara Karim. Bila kita bercerita tentang pendidikan, untuk bagi pihak IPG, di IPG kami ada plan transformasi IPG yang memenuhi 8 kluster. Jadi saya berpendapat ada 3 kluster dalam plan strategik IPG boleh menjadi pemangkin kepada keterlibatan pensyarah dan pelajar atau dalam usaha untuk mengantarabangsakan sastra di negara inilah. Kluster yang pertama sebenarnya ialah kluster yang kedua. Kluster kedua ini adalah pemantapan kualiti pensyarah. Jadi dalam kluster ini ada strategi-strategi tertentu yang perlu kami capai, iaitu antaranya adalah dari segi penyelidikan, penerbitan, dan penerbitan di sini termasuklah menerbitkan karya-karya kreatif. Ini pensyarah. Jadi apa yang kami boleh laksanakan ialah mungkin sekarang saya berada bersama orang-orang yang pakar dalam penulisan sastra. Mungkin bagi kami lebih kepada akademik. Tapi sumbangan pensyarah dari segi penyelidikan misalnya lah. Semalam kita lihat ada beberapa buah buku yang ditulis oleh sastrawan di negara kita ini. Apa yang kami boleh laksanakan ialah bahan-bahan yang ditulis itu kami boleh jadikan sebagai bahan penyelidikan. Misalnya lah kita tahu sebentar tadi Tuan Amiruddin ada menceritakan Malaysia Madani. Okey, Malaysia Madani. Kita juga dalam pendidikan kami ada 7 teras utama pendidikan KPM. Dan yang nanti saya akan fokuskan adalah salah satu yang penting, karamah insaniah. Dan kita juga ada ABC. Apa ABC? Siswa guru, apa ABC? Anak baik dan okey. Jadi apa yang saya cuba sampaikan di sini adalah apabila mendengar rakan-rakan kita menceritakan tentang kandungan buku mereka semalam, saya terfikir ialah berdasarkan kepada teras, 7 teras fokus. Contohnya karamah insaniah. Okey, contohnya karamah insaniah. Mungkin saya sebagai penyelidik dan boleh membawa pelajar kami ialah untuk mengkaji, menganalisis buku itu. Mengenal pasti apakah unsur karamah insaniah dalam buku tersebut, ataupun apakah unsur-unsur ABC dalam buku tersebut. Sebab saya bercakap berdasarkan kepada pendidikan. Okay, saya bercakap berdasarkan kepada pendidikan. Maka kami akan melihat ke arah ini. Itu juga dengan masyarakat madani. 8 konsep itu misalnya yang diterapkan. Okay, 8 konsep yang diterapkan oleh Tuan Amiruddin tadi itu pun berdasarkan kepada buku-buku yang ditulis itu kami kenal pasti. Dan bila sudah dikenal pasti, biasanya IPG kami akan menyertai pensyarah dengan pelajar. Kami akan menyertai seminar-seminar sama ada dalam dan luar negara. Maka disinilah fungsi kami untuk menyebarluaskan buku-buku yang ditulis itu. Okay, kami mungkin dari sudut pendidikan kami mau memperkenalkan konsep-konsep pendidikan yang diperkenalkan di negara ini. Tapi dari sudut yang lain adalah kami memperkenalkan buku yang ditulis oleh sastrawan di negara atau di negeri kami. Ini dari pihak pensyarah. Mungkin salah satu dari segi sebagai orang bahasa, mungkin saya akan mengkaji dari sudut penggunaan bahasa, sintaksis atau morfologi dalam buku itu.
Dan bila memberi contoh tu baik-baik yang indah, diksi-diksi, pemilihan diksi itu memang kami akan keluarkan. Itu satu. Udah bagi pelajar pula, pelajar ialah kluster yang keenam, pemantapan kualiti pelajar untuk strategi kami. Di sini ada dua perkara yang penting strategi ialah pengantaramangsaan pelajar itu. Kami memang menggalakkan perlibatan pelajar kami dengan aktiviti di luar negara. Sekarang ini kita tahu teknologi, tidak perlu pun kita pergi ke situ. Jadi kalau saya katakan tadi, pelajar pun kami boleh bimbing untuk mengkaji buku-buku itu dan melalui webinar berkongsi dengan pelajar di luar negara. Tentang buku yang dihasilkan, mungkin bukan buku semalam, ataupun mungkin buku-buku yang perlu kita ketengahkan. Di sini kita boleh bekerja sama dengan UBP, dengan bahasa, untuk melatih pelajar kami dari segi teknik kritikan, ulasan, penulisan dan sebagainya. Itu kerjasama kita. Dan satu lagi seperti yang dikatakan oleh rakan tadi, Dr. Aisyah, sebenarnya kalau kita tengok, kalau kita lihat, pelajar kami ini ialah siswa guru. Jadi tanggung jawab utama mereka ialah mereka ini seperti peribahasa meletur bulu di gadai rebungnya. Datuk Zurina Hassan, sastrawan negara, saya terbaca dia pernah berkata bahawa penyuburan sastra itu mesti bermula daripada sekolah. Jadi ini peranan pelajar-pelajar kami. Dan satu lagi kalau kita tengok seperti yang dinyatakan oleh Dr. Aisyah tadi, pada 2020 atau 2019 satu kajian tentang sastra di dalam pelajar sekolah menengah. Jadi dapatan kajian itu memang sangat mengecewakan. Pelajar tidak berminat, pelajar tidak faham. Jadi bila dia tidak faham, dia tidak berminat, mereka tidak akan menguasai ataupun membaca bahasa sastra. Jadi peranan siswa guru kami lah di sekolah menggunakan bahan sastra itu sebagai bahan bantu mengajar dan menimbulkan minat kepada pelajar. Dan yang kluster yang ketujuh adalah pengantaramangsaan. Daripada yang 2, 6, akhirnya apa yang kami laksanakan ini kami akan bawa ke peringkat antarabangsa. Itu satu usahalah yang boleh dilaksanakan oleh IPG. Dan kalau kita lihat sebenarnya kami ruang ini juga saya mau iklankan sedikit lah. Pada tahun 2025 kami ada satu seminar antarabangsa, Arise. Seminar ini mungkin kami akan buka lah, buka dan yang ada di sini bolehlah menyertai seminar tersebut dia dalam bulan Mac, insyaAllah kalau tidak ada halangan. Dan ini juga salah satu usaha kami untuk memenuhi plan strategik IPG itu. Dan akhirnya sebenarnya kalau kita katakan IPG, DBP, bahasanya seperti awal dengan gembira. Kita kena bekerja sama untuk memastikan bahawa kesusastraan ini boleh diantarabangsakan dan itu merupakan bukanlah sesuatu yang mustahil. Jadi itu dari segi pendidikan, inilah mungkin sumbangan yang boleh kami laksanakan dan memang pun telah berlaku. Contohnya seminar pada hari ini lah. Apa yang berlaku hari ini merupakan satu yang terbukti bahawa pengantarabangsa untuk sastra itu boleh dilaksanakan. Dan pihak IPG kami sentiasa bekerjasama untuk memastikan semuanya berjalan dengan seperti yang dilaksanakan. Terima kasih kepada terima kasih Dr. Norafida. Memang isu yang beliau bawa itu menarik perhatian kerana di Universiti sendiri pun pelajar-pelajar yang masuk di Universiti jarang diajar sebagai pengkritik sastra, tapi mereka hanya sekadar ingin mendapatkan ijazah semata-mata untuk mencari pekerjaan di luar. Jadi itu sedikit sebanyak yang saya nampak yang berlaku di sini. Dapat kita simpan, jadi untuk para pelajar simpan semua, nanti boleh bertanya kepada panel masing-masing. Dan seterusnya kita kepada Ibu Maftuha Jakbar daripada Indonesia. Setelah Ibu berada di sini dalam beberapa hari menyertai festival kesusastraan kesenian antarabangsa ini, apakah pandangan Ibu atau cadangan untuk menambah baik pengisian festival kesusastraan dan kesenian antarabangsa ini di masa hadapan? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Saya merasa bangga bisa duduk bersama para doktor, para pakar, para akademisi. Terima kasih kesempatannya. Saya merasa terjangkit pantun nih, semakin terjangkit pantun Puan Aminah. Saya berada di sini beberapa hari, ini adalah hari ke-13. Saya berada di sini bersama Ibu Fatin sama Bapak Jamal dari Indonesia. Dan saya senang berada di antara sahabat-sahabat semua. Saya memperhatikan bagaimana kehidupan di sini yang santun, ramah, baik, dan alhamdulillah top pokoknya. Tentang alam yang tadi disampaikan oleh Cik Karim, saya rasa ada 3 hal yang bisa kita lakukan. Yang pertama adalah tentang pendidikan sastra bisa dimulai dari rumah. Seperti tadi sudah disampaikan pada bentang kertas kerja oleh Ibu Fatin Hamama tadi, bahwa pendidikan sastra dan seni itu pertama-tama dimulai dari rumah. Kenapa rumah? Karena di rumah ada ibu. Jadi ibulah yang pertama-tama kali mengajarkan kepada kita kehalusan budi, kehalusan rasa, kehalusan seni yang ada pada diri anak. Jadi setiap anak ketika disentuh oleh ibu, ketika mau tidur dinyanyikan oleh ibu, dibacakan cerita-cerita, dongeng-dongeng, maka itu adalah pendidikan pertama yang didapatkan oleh setiap anak. Yang kedua, pendidikan seni dan sastra itu dilanjutkan di sekolah. Di sekolah kita dipegang oleh cikgu-cikgu. Jadi guru adalah ibu kedua setelah ibu di rumah. Maka di tangan para cikgulah kehalusan budi, kesantunan bangsa nanti akan terasa. Jadi di tangan kalian semua masa depan peradaban bangsa dimulai. Maka kalian harus berpendidikan tinggi, kalian harus mengasah budi, kalian harus mengasah sopan santun, harus mengasah tata krama, dan memperbanyak ilmu pengetahuan sehingga kita walaupun perempuan tetap harus berjaya, tetap harus menjadi yang utama. Yang ketiga, yang bisa kita lakukan adalah apa yang sudah dilakukan oleh bahasa bisa dilanjutkan untuk ke depan. Jadi misalnya program SBSB. SBSB itu kepanjangan dari siswa bertanya sastrawan siswa bertanya sastrawan bicara. Ya. Saya jadi ingat di Indonesia majalah Sastra Horizon yang dipandu oleh Bapak Jamal itu dulu juga punya program namanya SBSD, siswa bertanya, sastrawan bicara. Nah, program itu bisa ditularkan, bisa dilanjutkan. Jadi program SBSD ini bisa masuk ke sekolah-sekolah, ke sekolah SMA, ke sekolah, ke kampus-kampus. Jadi bahasa bisa melakukan itu secara terstruktur dan masif. Jadi bisa dilakukan antar waktu secara berkala, kita masuk ke setiap sekolah, ke setiap kampus yang ada di Sabah ini. Jadi dengan begitu kita terus akan memasukkan materi-materi sastra di luar kurikulum sekolah. Jadi itu juga akan membuat pengembangan, akan membuat materi baru, materi yang terus-menerus bisa dilakukan oleh bahasa untuk peradaban bangsa Sabah dan Malaysia nantinya.
Baik, saya closing pantun lagi ya. Boleh? Iya, saya terjangkit pantun. Jangan lupa nanti cakep ya. Oke. Indonesia, Malaysia, dan Jepang, Brunei, Singapura, serta Thailand. Kita ini serumpun mayang, berkongsi kesusastraan dan kesenian. Yang kedua boleh? Bunga rampai di dalam nampan, indah nian jika dipandang. Jika hati diasuh seni dan kebudayaan, adab dan budi dalam bimbingan. Lagi? Silaturahmi antar bangsa wajib hukumnya dan niscaya. Cakep. Semoga masa hadapan kita berjumpa dalam forum sastra di sekolah-sekolah. Yang terakhir. Kampus gaya indah bersahaja, lingkungannya asri, hijau dan raya. Siswa-siswi IPG Jaya, jangan lupa terus berkarya. Buah durian biji selasi. Cukup sekian, terima kasih. Banyak pantun kalau ibu nih, seperti negara Indonesia pasang meriam, negeri Sabah pasang pedati. Walaupun Indonesia tempat didiam, namun Sabah tetap di hati. Ya, keempat panel pelapor apa? Ada yang minta saya surat kedua, tetapi saya tengok para mahasiswa dan mahasiswi tidak ada yang tidur di sana, karena mungkin berminat dengan keempat panel kita. Di sini Dr. Aisyah, Amiruddin, Dr. Nurafida, dan Ibu Fatpuha. Jadi boleh bertanya kepada siapa kita tujukan pertanyaan kita. Silakan para pelajar semua. Majukan soalan, jangan takut. Ya, kalau pakai cakap, sudah ada keberanian di sana. Silakan. Cari mikrofon di mana? Supaya semua dengar. Tidak ada. Beritahu kepada siapa ditujukan suaranya. Terima kasih. Bolehkah saya ajukan soalan kepada keempat panel sekaligus? Boleh kalau berkaitan. Baiklah. Nama saya Syazatul Azhar binti Asanan. Saya dari option Bahasa Melayu SG. Dan soalan saya adalah saya hendak meminta pendapat daripada setiap panel berkenaan dengan apa kata kunci yang kami perlu terapkan dalam diri kami selaku bakal pendidik untuk menerapkan nilai jati diri kami berkaitan dengan sastra selaku bakal guru bahasa Melayu. Itu saja daripada saya. Itu aja. Kata kunci apa tadi? Apa? Satu aja kata kunci apa tadi? Itu dia tanya. Tunggu. Apa kata kuncinya? Apa kata kunci yang kami perlu terapkan dalam diri kami? Oke ya. Sudah tahu? Ya, minta empat ya menjawab. Saya bagi 1,5 menit seorang lah. Kumpul Supaya soalan. adil. Masa kita tidak berapa? Kumpul soalan. Kumpul. Kumpul soalan. Ada lagi? Apa? Oke.
Mesti ada keberanian di sini, jangan takut karena tanpa keberanian mimpi tidak akan jadi kenyataan. Jangan soal keluar dewan baru ada pikir mau tanya. Tanya di sini. Tiada soalan, bikin soalan. Karena di atas sentiasa boleh menjawab. Rugi kalau tidak bertanya. Takkanlah wanita, saya akan atau perempuan saja. Adakah ramai kerja perempuan dan lelaki di sini? Nah, laki-laki ini, jangan malukan. Malu kita. Oke. Macam sudah kenal. Ini dia. Begitulah. Beri tepuk tangan supaya keberanian dia. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haris bin Abdul Rahman dari TESEL, opsi TESEL. Jadi saya nak bertanyakan kepada Encik Amiruddin, macam mana untuk kita terapkan pelajar-pelajar sebagai guru TESEL untuk menghayati sastra ini. Terima kasih. Itu aja. Oke, cukup dua. Saya nanti lupa lagi. Mau tanya apa? Bahan soalan. Jangan. Tunggu dulu. Azrul jangan ada soalan. Bagi dulu aja. Mau soal nggak? Enggak. Karena dua soalan tadi itu berkaitan dengan satu soalan penting. Soalan pertama itu sebenarnya dia tanya, macam mana kami boleh membantu memartabatkan sastra di sekolah rendah? Tapi dia guna perkataan kata kunci. Tapi selalu kita perdebatkan tentang aliran, terutama di sekolah menengah. Tapi di pelajar-pelajar guru-guru yang bakal mengajar di sekolah rendah. Di sekolah menengah ada aliran sastra, aliran sains, aliran ekonomi dan sebagainya. Dan akhirnya menjadikan aliran sastra adalah aliran yang dimarginalize, yang dipinggirkan. Yang terpinggir. Katanya orang-orang sastra ini tidak bijaksana. Yang bijaksana itu semua aliran sains, ekonomi dan sebagainya. Jadi soalan saya khusus kepada Dr. Norafidah, ya, khusus kepada Dr. Norafidah. Apakah pendekatan yang telah dilakukan oleh IPG khususnya dan kampus Gaya secara keseluruhannya membantu bakal guru di sekolah rendah? Karena di sekolah rendah belum ada aliran. Bagaimanakah sejauh manakah peranan IPG dalam menerapkan pengajaran sastra kepada guru-guru ini supaya nanti mereka berjaya mengajar sastra khususnya di dalam subjek bahasa Melayu, supaya nanti murid-murid berminat dengan subjek sastra sejak di peringkat awal. Terima kasih. Oke, terima kasih Troy. Ini memang dia bertanya pasal dia kan bekas pelajar di sini. Jadi dia tanya kepada guru, dia balik ke sini. Ini orang punya senior, ada senior yang membantu adik-adik semua di sini. Tengok keberanian dia bagaimana? Soalan-soalan dia kan bijaksana. Jadi kalau begitu kita ambil dulu daripada soalan kepada Amiruddin. Selepas itu terus soalan kepada Dr. Norafidah yang tadi. Selepas itu baru ada yang soalan yang tadi itu yang untuk tempat-tempat dengan pujian. Jadi kita Amiruddin dulu lah. Pertama, you want yang sing English or boleh? Yang tanya tadi. Oke, TESEL. Inilah, TESEL pun ada sastra Inggris, ada sastra Melayu. Kedua-duanya sama. Jangan mempelitihkan antara satu sama lain, tetapi saling membantu. Misalnya sastra Inggris membantu sastra Melayu membantu sastra Inggris. Kita buat satu terjemahan dan kita ajarkan sama-sama. Itu satu cara untuk mendekatkan. Dan apapun sastra mesti bercerita. Kadang-kadang kita bercerita akan gagal. Sebab sastra itu memang kena bercerita dulu. Dan mesti ada faktor yang kita nak buat. Kata kunci. Kata kunci ni mangga. Tadi ada soalan yang tentang kata kunci. Kunci ni mangga kan. Atau kuih, buah kuih. Senang aja kata kunci bagi saya. Ikut sekarang, buat-buat dan nak sudah. Sebab kalau kita buat berjaya, itu ada kunci. Okey.
Dan seterusnya terakhir, apa tu? Banyak lampu terang cahaya menerangi LPG Dewan Gemilang. Kalau hatiku telah terpedaya, rindumu akan bawa pulang. Terima kasih. Kita jaga dengan ibu ini. Jadi kita terus karena kita ada lagi tinggal 10 menit masa, jadi kita cuma gunakan masa sebaik mungkin. Jadi terus kepada Dr. Dorami. Terima kasih kepada Tuan Azroy lah, atas soalan itu tadi. Sebab Tuan Azroy ini dia maklumkan kepada kita, dia ini sudah super, maksudnya super duper kan semalam. Jadi dia lupa bahawa semasa di IPG kita ada buat pementasan drama. Betul ke tidak? Ini adalah bentuk sastra. Misalnya sebenarnya kalau kita lihat di IPG ini sama ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris, dia ada subjek-subjek atau mata pelajaran khusus untuk kesusastraan ini. Sama ada dia dalam bentuk macam kami selalu buat ialah yang setiap tahun ada drama daripada kumpulan bahasa Inggeris. Itu memang ada. Mungkin hanya dalam manlah. Kami tidak jemput kepada pihak-pihak luar. Okay, dan satu lagi ialah saya masih ingat sebenarnya untuk kita memastikan sastra ini hiduplah, saya guna perkataan hidup di IPG ini ialah kita perlukan kerjasama daripada pihak-pihak luar. Contoh bahasa lah, kemudian DBP. Sebab saya masih ingat tahun berapa? 2007-2009 DBP buat satu kursus di satu hotel di resort. Okay? Dia pilih satu kelas belajar bahasa Melayu dan pelajar-pelajar ini diajar menulis. Seminggu selepas habis bengkel di situ terhasil satu buku yang mengandungi cerpen-cerpen hasil penulisan pelajar. Saya tidak ingat apa tajuk buku itu, tapi buku itu dengan kerjasama DBP telah diterbitkan dan penulisan itu dibuat oleh pelajar IPG yang dilatih pada ketika itu. Memang sebenarnya bila saya berjumpa dengan Puan Aminah, saya selalu tanya, adakah lagi program begitu? So, kalau ada, kita boleh hantar pelajar kita, tidak masalah. Sebab itu merupakan kemahiran yang perlu dikuasai oleh pelajar sebagai guru. Kemudian kita lihat di sekolah pula, sebenarnya sekolah rendah memang tidak seperti sekolah menengah, ada komsas. Tapi dalam buku teks sekolah rendah itu memang dia ada syair, dia ada pantun. So itu merupakan standard dokumen yang mesti ada dalam buku-buku teks tersebut. Tetapi untuk buku teks, pelajar tidak semestinya menggunakan buku teks sepenuhnya. Di sinilah kalau saya ingat masa saya mengajar hari itu, sebab buku teks itu sajak, petikan cerpen, itu semua itu pelajar sudah baca. Jadi memang saya selalu guna bahan sastra yang luar. Contoh macam semalam itu saya tertariklah ada beberapa buku yang boleh pelajar ini buat jadikan sebagai bahan bantu. Itu juga dengan pedagogi untuk pelajar kami ajar mereka tentang teknik, kaedah, pendekatan untuk mengajar sastra. Contoh semalam bila para penulis diletakkan di hadapan itu, saya teringat satu teknik pengajaran. Kami panggil kalau di sekolah kursi panas. Kursi panas ini maksudnya penulis itu, kalau di sekolah pelajar kena baca, kena fahami, kemudian dia duduk di depan, takkan dia akan soal. Itu berlaku semalam. Cuma kelebihannya yang menulis itu menceritakan tentang bahan itu. Dan satu lagi, mungkin saya galakkan kepada pelajar. Sebab kami ini ada maksudnya di sini untuk ini pelajar boleh menjemput orang luar. Itu salah satu daripada 6C yang diterapkan dalam pengajaran. Dan kalau misalnya sebelum ini saya pernah ada pelajar yang menjemput mungkin DBP ataupun penulis, di mana mereka berkongsi, betul tak tidak? Betul, mereka berkongsi, mereka panggil, itu sebagai salah satu daripada aktiviti yang menaikkan KPPB itu. Okay?
pembelajaran bermakna dalam belajar. Jadi ini sebenarnya memang boleh dilaksanakan, Pak Adol. Memang dibenarkan pelajaran ini menjemput penulis, menjemput Dewan Bahasa dan Pustaka, dan mereka berkongsi kemahiran itu. Oke? Saya rasa itu saja, Tuan. Tuan moderator kita, Tuan Karim, ada satu pertanyaan dua barangkali ingin dikongsikan oleh Tuan Adijah. Ya, walaupun masa saya terbatas. Masa mencuri, saya mau juga bercakap. Okey. Ditujukan untuk Cik Amir dengan Ibu Maftuhah. Saya ingin balas semula pantun mereka. Pantun yang biasa-biasa juga kita dengar. Cuma ini daripada hati kami IPG Kampus Gaya. Tuai padi antara nampak. Esok jangan layu-layuan. Intailah kami antara nampak. Esok jangan rindu-rindu. Okey, itu saja pesannya ya. Hendak mati di ujung kuku, hendak berkubur di tapak kanan. Wow. Jadi terima kasih Puan Khadijah telah membalas juga pantun dari Ibu itu tadi. Tentunya kalau kita lihat ruang untuk panelnya memang tidak mencukupi karena 1 jam berlalu begitu pantas kan. Walau bagaimanapun kita ambil masa dalam 1 menit kepada keempat panel ini untuk menjawab ringkas dan juga menggulung pada pusingan terakhir ini. Jadi kita persilakan daripada Dr. Kaisi. Okey, terima kasih. Saya nak menjawab soalan yang pertama tadi, kunci. Dan saya terpanggil dengan Cik Amir cakap tadi yang Nazir masuk sekolah dan sebagainya. Okey, adik-adik sekalian di sini, selepas kamu masuk ke sekolah, memang kamu akan berjumpa dengan pegawai-pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah, pegawai di Jabatan Pendidikan Negeri dan sebagainya. Kami di daerah, kami bukan nazir lah, kami bukan nak mencari kesalahan, tetapi kami menjalankan dasar KPM. Dan apabila kami turun ke sekolah, memang ada benda yang perlu dilaporkan, benda yang perlu ditegaskan dan benda yang perlu disampaikan. Contoh, pendigitalan untuk bahasa Melayu. Sebelum ini saya memang pegang bahasa Melayu. Sekarang saya di sektor pengurusan sekolah. Masa saya pegang di bahasa Melayu tu, memang cikgu ada guna digital tak dekat dalam kelas? Saya tanya cikgu tu lah, ni cikgu kat sekolah. Dia cakap, tiada puan, saya punya sekolah tiada internet, tiada itu, tiada ini, bla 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 bla. Okey, tiada. Cikgu ada pernah pasang radio tak dalam kelas? Cikgu ada pernah tak pasang LCD tu, memang dia tahu-tahu lah sudah kan? Radio, telefon. Cikgu pada syair tak pandai. Jadi macam mana cikgu buat? Saya pasang kasih dengar tu murid-murid di telefon. Syair ada berapa lagu cikgu? Nanti panggil Kak Noresha Maidin lah. Ada 5. Okey. Pantun macam mana? Oh, pantun pun saya kasih di telefon. Telefon tu digital lah cikgu. Kamu sudah menggunakan pendigitalan. Pasang radio, walaupun tak ada internet di situ, itu pun sudah menggunakan digital. Jadi nasihat saya, adik-adik akan balik ke sekolah. Siapa dari Ranau angkat tangan? Tidak berani ya, jangan. Okey. Lengkapkan diri dengan pelbagai kemahiran. Bermula di sini. Banyak punya pensyarah, guru, doktor semua minta sebanyak-banyaknya. Yang tak pandai baca sajak di sinilah kamu belajar. Yang tak pandai bersyair di sinilah. Yang tak pandai semua, tak pandai itu, tak pandai ini, di sinilah. Inilah tempat kamu belajar. Sebab bila kamu balik ke sekolah, ilmu itu yang akan disampaikan kepada murid. Kamu nak baca sajak, murid baca sajak tak betul, siapa nak tegur? Kalau cikgu pun sendiri tak pandai. Betul? Dan satu lagi saya kena sebut ni, untuk apa nama dia, sastra maju jaya dalam Malaysia Madani, seharusnya kita tingkatkan kemampuan dalam terhadap kearifan tempatan. Macam contohnya sini Sabah, apa kearifan kita? Apa etnik-etnik, cerita-cerita etnik yang kita
boleh kita ketengahkan dari segi penulisan puisi, cerpen dan sebagainya. Itu saja dari saya, Abang Karim. Terima kasih. Terima kasih. Saya ringkaskan, untuk maju kita perlu ada rasa cinta dan sayang. Cinta pada bahasa, cinta pada sastra, cinta pada dunia pendidikan kita, cinta kepada sekalian, dan cinta apa sahaja. Yang kedua, kata Imam Al-Ghazali, yang jauh itu waktu, yang dekat itu mati. Jadi kita cari waktu untuk mendekatkan diri kita untuk baik berjaya. Cinta dan sayang. Yang ketiga, kita perlu jangan sesekali sebagai masyarakat menggunakan kata-kata yang kasar. Jangan sesekali. Seperti yang sekarang berlaku dalam kalangan remaja dari seronok dengan kata mengaspur. Dan yang terakhir, masih betul. Kalau ada senapan patah, jangan disangkut belakang pintu. Kalau ada silap dan salah, biarkan angin gaya membawa lalu. Sekian terima kasih. Oke, saya tidak berpantullah. Sebenarnya untuk tadi saya pula pelajar kami ini adalah pelajar-pelajar yang kami latih berdasarkan kepada misi yang kami tetapkan, yaitu untuk melahirkan guru yang kompeten dan berjiwa pendidik. Bila saya katakan berjiwa pendidik itu sebenarnya apa yang kami mahu adalah pelajar ini dia kena lihat murid di sekolah itu nanti. Sekiranya lah pelajar-pelajar ini, sekiranya kamu tidak menunjukkan minat terhadap sastra, pelajar kamu pun tidak akan minat. Jadi tugas kamu, tanggung jawab kamu sebagai bakal guru, siswa guru, ialah untuk kamu sendiri kena mengukuhkan diri kamu dengan ilmu kesusastraan itu. Itu kamu diajar di FG. Jadi bawa. Jangan bila di sekolah kamu pula jadi faktor utama kenapa sastra itu tidak disebarkan. Sebab sastra ini sesuatu yang subjektif, sesuatu yang indah. Kita boleh gunakan dalam semua mata pelajaran yang kita panggil mengenai kurikulum. Jadi saya harap bila berada di sekolah nanti, jadikan sastra itu sebagai bahan pengajaran. Saya tidak galakkan gunakan sastra dalam buku teks. Pelajar sudah baca. Cari bahan sastra yang pelajar tidak tahu. Contoh macam semalam apa tu yang Puan Sylvia Ross. Tajuk dia tu cincin putih. Cincin putih. Tajuk sudah menarik. Gunakan teknik yang sesuai. Mana pelajar pada akhirnya dia akan cari buku itu. Sebab cikgu telah menyentuh buku itu dalam PDP. Dia mahu apa kesudahan? Sebab cikgunya bagi kesudahan. Macam begitu. Jadi harapan saya ialah jadilah guru antara yang boleh memanfaatkan sastra itu dan menjadikannya sebagai salah satu bahan dalam pengajaran dan pembelajaran. Oke, terima kasih. Silakan kepada Baik, kalau kata kunci sudah disampaikan dengan baik oleh semua pakar di samping saya hanya punya satu quotes untuk adik-adik semua. Catat ya, hanya lakukan sesuatu yang lebih untuk mendapatkan sesuatu yang lebih. Jadi kalau kita biasa saja, kita akan mendapatkan hal yang biasa-biasa saja. Tapi kalau kita ingin yang lebih, kita juga harus lakukan yang lebih. Di belakang sana ada buku-buku bagus, tulisan Dakir, Bapak Dakir. Ada banyak tulisan para penulis handal. Karena mereka melakukan yang lebih, maka mereka mendapatkan yang lebih. Siswa-siswi IPG Gaya juga akan melakukan yang lebih untuk mendapatkan sesuatu yang lebih. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau jawab pantun ya?
buah rangsa, buah duku, manis lagi buah nangis. Kalau kau senang menendangku, dalam hati senyum nangis. Terima kasih kepada keempat panel saya pada petang ini, dan juga saya rakapkan terima kasih kepada semua para pelajar mahasiswa dan mahasiswi. Juga saya rakapkan terima kasih kepada Datin Haliza Matali yang terus setia di hadapan sini mengambil keseluruhan rekaman kita pada sepanjang hari ini. Walaupun beliau kurang sehat, tapi ada di sini. Terima kasih juga kepada pengarah BPP Sabah, Puan Aminah Wambasar yang terus duduk di sini sehingga seminar kita selesai. Kepada semua jawatan bahasa dan sastra Sabah, kepada Tuan Haji Zul daripada Brunei, dan kepada semua tenaga teknikal daripada IPG Gaya yang daripada pagi dan terus dalam persamaan teater malam ini. Jadi tentunya lautan sastra sentiasa saja bergelombang, ombak memukul ke pantai, menghakis kedudukan sebagai sebuah ilmu yang pernah menduduki tempat pertama dalam dunia keilmuan dan falsafah. Maka di sini kita dapat pada hari ini mata pelajaran sastra harus diperkasakan semula di sekolah karena ia mampu membentuk kepribadian pelajar serta menyumbang kepada pembangunan masyarakat dan juga negara. Itulah harapan kita dalam Malaysia Madani. Jadi berakhirlah sudah forum kita pada petang ini, dan saya bagi pihak keempat panel memohon ampun dan maaf di atas apa kesilapan dan kekurangan yang telah kami sampaikan. Dan selaku moderator saya susun 10 jari mohon ampun dan maaf karena ruang yang diberikan ini terlalu singkat dan tidak memuaskan hati para pelajar yang ada di sini. Karena sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Maka saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan serahkan kepada pengacara.